Yawqghaq navluf nae uqduq tanq ma aer lawq. Nymrshawq-eu tiqpov tiq yamq lafkhoer, iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar dzeur-euq mae laer dawq heu yur-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a aer lawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqshir minav-aer aqyawf yashir mae de laer smq pov keuvni maeqhu nae zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Aqgeu gar mawrlar-eu la laer aernar, Maqtae sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 21-anr heugar khawf danqbae pov aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Maqshir minav-aer ghawqmya nan jav nga nae ghawqmya khof jav nga nae-euq aernaeq-euq mae. Ngar yashir mae. Aerkhawf ni-aq, smq nan ngae nan-aq ngar ghofdaef lar ma de laer zaqlanr deuq-anr ardanqbae pov aernaeq-a lawq. Aernar nyiq pov tiqpov-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf yashir mae laer Maqtae sanqbof yawhuiq 17 yawzaq 22-anr nae 23 keuvni haeq heugar ghae, jar tiqpov paq-aer-aq, Sanqpaq Yeqsur khawfni aqcawq-eu cawq naeq-aer jawr nae aqyawf zaqlanr deuq-anr khawfni-aq, tsawrhaq-euq zaqmar heu-aq yashir mae laer aernaeq taq mae lawq. Nar jar-ir smq pov tiqpov, Maqtae sanqbof yawhuiq 20, yawzaq 17 hawr-eu 19-anr keuvni haeq gar aertaq mae lawq. Aqyawf-aq Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr nae, pirma deuq nae binyaef-awr, Paqliqsaer deuq nae binyaef-awr nae, tsawrhaq zaqmar lafyaq khoertav tafsaef-awr nae yashir mae. Aerkhawf nawmaf taqnoeq shaq laer aqyawf-aq smq nan byanlar ngae nan ghofdaef lar ma de laer zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf zaqlanr deuq taef-aer maqngeur-eu, Paqliqsaer deuq khawfni-aq maqaer, yanrmaeq-eu deuq, Saqduqgaer deuq maqaer, pirma deuq maqaer siqnya-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Paqsaqkhaq bawq-iq aqyawfmaf-euq aryamq keuvlar ngae nan, khoerngae nan, ngaq nan tiqnan Sanqpaq Yeqsur binyaef-euq mae aer lawq. Binyaef-awr nae darkawq khoertav bi tafsaef-euq mae. Bi tafsaef-awr nae, aqyawf lmqbymr-anr duqpanq taq-euq mae. Aernar, haeq gar Maqtae sanqbof yawhuiq 27, yawzaq 62 nae 66 keuvni haeq laer aertaq-euq mae aer lawq. Yawqnan yawqghaq jawrnan mae laer haeq heugar cuiv aernaeq mawf nya lawq. Jawrnan mae laer aernar, iqnan aqduimaf-euq, iqnan nar วันอาทิตย์ ngae nan jawrnan laer sawv le aqduimaf Kalizaq deuq-aq lawr. Aerkhawf ni-aq khoerngae-aq, aqyawfmaf-euq jawrnan-aq, วันอาทิตย์ ngae nan maqtsaq-a lawq. วันเสาร์ ngae nan tsaq-a de. Khoermirnae aqyawfmaf heu วันเสาร์ ngae nan, yawqnan yawqghaq jawrnan mae. Khoerngae nan, pirma aqyuif deuq hawr-eu Paqliqsaer deuq sanqpaq Pirlav jawrgar le-euq mae. Aqyawfmaf sanqpaq Pirlav-anr aernaeq-euq, Sanqpaq-or, jaqmyawf aqda khoerghaq maqshir minav-aer smq nan byanlar nar, Miqyaer aqyawf-anr bi ghofdaef lar-eu mae laer aqyawf aer-eu ngamaf yagaq-euq ma. Jaqmyawf aqda laer aernar, heugar aer doer mawf mir-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr Paqliqsaer deuq, Saqduqgaer deuq, pirma deuq jaqmyawf aqda laer Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-a lawq. Khoermirnae, 64 lafkhoer, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqyawf-euq ghawrmawr khoer bafdov laf-ir-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq mae laer aqcawq-anr maqya aer gaqni, smq nan keuvni aqyawf-euq lmqbymr-anr yawmuiq paq-aer bi lof pir-eu gharduq dawq bif-awq. Arsaq saq-eu heupov khoerlof-aer par myawf nar, yawbae pov myawf-eu navmaqtser doe duidui taef-a. Sanqpaq Pirlav aer-eu, Nawmaf lof-eu yaer jawr-eu maqngeur lor. Ghof-ir-awq. Khar ghaenya-eu lof-aer bi lof pir-awq. Khoernar, aqyawfmaf ghof-ir-awr, lmqbymr-anr ngawqcoeq taq-euq khaqlo loma-anr jmq diq-awr, yawmuiq-aer bi lof pir-euq mae. Haeq gar aermawf-eu heu-aq, วันเสาร์ ngae nan, Sanqpaq Yeqsur วันศุกร์ ngae nan shir nar, วันเสาร์ ngae nan sanqpaq Pirlav jawrgar le-awr nae, pirma deuq, aqyuif aqtsu deuq le-awr nae, sanqpaq-or laer, sanqpaq Pirlav-or laer-euq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf maqshir minav-aer smq nan byan ngae nan aqyawf ghofdaef lar ma laer aqyawf aertaq-euq dawq ngamaf yagaq ma laer yawqghaq nav siqnya mae laer. Tov mar-iq ngamaf-anr aqkawq bifnaeq laf-awq, pardmq bifnaeq laf-awq, sheuqghaq bifnaeq laf-awq. Aqjeq mirnae heugar lof-eu aryamq yani. Khoernar, sanqpaq Pirlav ghae aqyawfmaf aryamq bif-awr nae bi of-awr nae, aqyawfmaf khar ghaenya-eu tsawrhaq armyavni loq nga laer khar ghaenya-eu tiq ghaq maqbi ir ni, garjeq lafkhoer aertaq-euq khaqlo Sanqpaq Yeqsur lmqbymr ngawqcoeq taq-euq khoer hmq-anr jmq diq-awr nae aernar, iqnan beu taq-aer dawr nae-eu aernar beu pav-aer boftaq-awr nae, daeqmyanq taq-awr nae, tiq ghaq taq ir tiq ghaq taq lar, dawqpae taq lar laer boftaq-eu jeq mae lawq. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aermawf-aq, haeq heugar aqyawfmaf maqmuiq-eu jeq daeqlaef mawf mirnae, maqyaer maryaer aqyawfmaf-euq zaqlanr deuq oe nae bafkhof-ir nar aqjox janr nmr laer aqyawfmaf khanqlanr-eu baqdanae sanqpaq Pirlav jawrgar le nae dawq aryamq sharler-euq mae aer lawq. Aerlawq-anr khawfni-aq, tsawrhaqzaq nae haeq gar mawrlar-a lawq. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 28, deuv yaq tiq nae-euq ba 10-anr keuvni-euq mawrlar mae. Aqjeq mawrlar nga laer nar, tsawrhaqzaq nae laeqhmq-awr nae, tsawrhaq nae janrnaeq-aq, Miqyaer-euq ghaqkhaer nae, maqngeur nar Miqyaer-euq baoq nae ya toeqciv nar-aq, tsawrhaqzaq nae arnavluf khawfni-aq, aqjox ghae khawfni-aq, tiq ghaq taq ir tiq ghaq taq lar laer, aqjox janr taq lawr khawfni-aq, maqghaqler nga laer, maqjanr keuv nya nga laer, Miqyaer-aq maqghaqler nga laer mawrlar nga lawq. 28 deuv yaq tiq lafkhoer haq laer aertaq mae. Jawrnan jawr-awr tiqjaw lafkhoer yawbae ngae nan, aermawf-eu-aq, heugar khawf arcuiv aer shaw ma lawq. Jawrnan laer aernar, uqshoe aer maqlawr lawq. Aqyawfmaf jawrnan วันเสาร์-aq. Teumirnae iqnan, heujeq maqnav ja nga, jawrnan วันเสาร์ nar วันอาทิตย์ tsaqlar nga lawq. Iqnan kaqdawq nae nar, taq dawq nae nar, วันอาทิตย์ ngae shawq yawnav-aer lawq. Tiqjaw lafkhoer yawbae ngae nan laer nar, วันอาทิตย์ ngae nan, jawrnan ngae nan aermawf-eu mae lawq. Uqbya bya taw paw, Maqli Maqgaqdaqlar hawr-eu Maqli yawqghaq yawq lmqbymr-anr haw-ir-euq mae. Jaqpyuq ni mirluv yawkhav-aer luvlar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq khoertav nae yafka le-awr, khaqlo loma khoersiq ngawqdzae-awr, khaqlo khoersiq khoertav nuirluf-eu mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-aq, mqmyawf myawf-eu lof-aer yawshaef bya-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq-aq, ngaer lof-aer pyurdeuq ni ghae-eu mae. Lmqbymr-anr lofluf-eu deuq guv duidui-eu mirnae, yawjuq juq duidui-awr shirtaq-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq zaqmiqzaq khoer nyiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawnyaf taqguv. Lafyaq khoertav tafsaef-euq Yeqsur khoerghaq-anr nawnyaf povle-euq ngar siqnya ma. Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Aqyawf nae aertaq-euq lof-aer, Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar ghaq-euq mae. Heugar hawlar-awq. Aqyawf-anr baftaq-euq canr-anr hawlar sher. Nymq-mr aqyawf-euq zaqlanr jawrgar yawkawr-aer ir-awr, heulof-aer aernaeq ir-awq. Aqyawf shir-euq ghofdaef lar-awr, nymq-mr nawmaf-euq maeqhu Gaqliqlaer mirkhanq-anr irdzeur-euq mae. Nawmaf aqyawf-anr khoergar yamawr taef-a laer aernaeq ir-awq. Ngaq nae nawnyaf-anr aernaeq-eu dawq heudawq yawduq duq-aer noeqtaq-awq. Khoerngae, aqyawfnyaf guv khawf guv, laqkhaq khawf caer-eu lafkhoer, nyiq naq nyiq naq-aer maqjawr ni, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr jawrnaeq ir-eu gharduq caevcoeq coeqkhof ghae-euq mae. Jaqpyuq ni aqyawfnyaf-anr Yeqsur tanqpuq-awr, Nawnyaf khoertav nuisar of luf-ur laer aernaeq-euq mae. Aqyawfnyaf aqyawf jawrgar jivler-awr, aqyawf-euq aqkuir-anr byar cuf-awr uqduq tanq-euq mae. Yeqsur aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Ngaq-euq maernmr lof-aer ghae-eu deuq jawrgar ir-awr, heulof-aer aernaeq ir-awq. Gaqliqlaer mirkhanq-anr ir-awq. Khoergar ngaq-anr yamawr taef-a laer aernaeq ir-awq. Haeq heu Sanqpaq Yeqsur-euq dawq mae lawq. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq, Jarlif heudeuq lafkhoer hawngae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae laer mawrlar-aer lawq. Khoermirnae ngar mawfnya nymq-mr aqjeq-anr haw-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq nga laer aernya-eu, heu Jarlif heudeuq lafkhoer haw nae aqjeq-anr haw-awr nae, maqngeur nar aqjox ghae-aer nae aqjeq-anr sharnoeq-aer nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar nga laer aernya-eu laer nar, ngaq jeq anr-a lawq. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqjeq-anr ya haw-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq nga laer aernya-eu nga laer nar, ardanq bae jeq Maqli hawr-eu nuighaq-aer lawq, yaqmir aqbur deuq lmqbymr-anr ir-euq mae laer mawrlar-a lawq. Ardanq bae jeq-aq lmqbymr ir-euq. Aqjeq mirnae, yaqmir aqbur heudeuq khawfni-aq, aqdui ha ya aer ngae, Sanqpaq Yeqsur-aq heugar duqpanq taq mae laer aqyawfnyaf siqnya-ar mae lawq. Aerkhawfni aqyawfnyaf siqnya lawq-awr khawfni-aq ghofdaef lar mae jer laer khawfni aqyawfnyaf khawf yagaq taq taef-a lawr. Aerkhawfni-aq, ngeur nga lor maqngeur nga lor laer aqyawfnyaf caev haw-ir nga-a lawq. Haeq khoermirnae haeq heu ardanq bae jeq heugar mawrlar-a lawq. Aqyawfnyaf caev ghae-aer nae lmqbymr ir-awr nae lmqbymr haw-ir-euq laer lawq. Aernar nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-anr haw nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq nga laer aernya-eu nga laer nar, nyiq jeq tiqjeq-aq, khoerngae shawq aqyawfnyaf ir ngae, mirluv yawkhav-aer luvlar laer-a lawq. Mirluv luvlar-euq. Haeq khoermirnae, tiqjeq laer maqpyeuf lar lawnmr-aq, lmqbymr haw-ir gar maqaer, aqjeq janr aryaq mr yaq lafkhoer mirluv luvlar-euq mae laer-a lawq. Aernar smr jeq tiqjeq aqjeq-anr haw nae aernya-eu nga laer aernar, mirluv luvlar-euq khoer-awq ngeur. Aqjox ghae lawr khawfni-aq smr jeq tiqjeq-aq haeq gar yawnyir oeq lafkhoer aertaq, yaer deuq, heugar lofluf-eu tsawrhaq deuq, lofpir-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae jer laer siqnya baqdanae ghofdaef lar mae laer, smq nan byan nar ghofdaef lar mae laer mirnae, pirma deuq nae Aer-awr nae bijawr-euq bilof-eu deuq-anr, khoerdeuq aqjox pyeuf-ir nga aernar, shir paq-aer shirtaq-euq tsawrhaq ngeur sanq-aer yawjuq juq-eu, aqdui ha aer ngae jeq laer-aq, maqnoeq-eu ngeur sanq-aer, nuima maqnoeq-eu lof-aer pyeuf-awr nae, tiqjeq-iq maqnoeq duq nya ngeur sanq-aer yawjuq juq-eu, shirtaq-euq tsawrhaq lof-aer pyeuf-ir-a laer aertaq-a lawq. Teumirnae smr jeq heu tiqjeq mawrlar lawq. Aernar oeq jeq tiqjeq, aqjeq-anr haw-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar dzeur-euq nga laer mawrlar-eu oeq jeq tiqjeq-aq, Jarlif heudeuq myavdeuq lafkhoer-a lawq. Mqtav ghaqkhaer-euq dawq yagaq-awr, aqyawfmaf sarkir kamq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq, aqbur maqli nyiq ghaq khoer nyiq ghaq-anr bae mqtav ghaqkhaer aernaeq-a lawq. Aqjeq laer aernaeq-a laer aernar, nawnyaf taqguv, nawnyaf taqguv jer. Maqguv-eu aqjox par ghae-eu aer lawq, sharnoeq nar, aqyawfnyaf khawf guv shir aqjox pyeuflar maqsiq laer, yaer deuq khawf lof, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar maqsiq laer haw-aer ngae tiqjawr-aq, khoergawr irkeuv nar mirluvluv lar baqdanae, aqjeq pyeuflar ta laer, aqdui lawnmr khawf guv-ir dur. Aerkhawf mqtav ghaqkhaer aqjox aernaeq-a, taqguv nawnyaf. Aernar nyiq dawq tiqdawq mqtav ghaqkhaer-eu, ngar nawnyaf aqjeq janrle-euq nga laer siqnya ma. Nawnyaf Sanqpaq Yeqsur jawrgar oe-euq mae laer siqnya ma jer. Aernar smr jeq tiqjeq aqjeq paer-aq mqtav ghaqkhaer, Sanqpaq Yeqsur-aq ghofdaef lar ghaq mae de, ghofdaef lar dzeur mae de. Oeq jeq tiqjeq, hae, nawnyaf nawqbymr-anr Sanqpaq Yeqsur baftaq dur hawlar sher laer par aernaeq-a lawq. Aernar ngaq dawq tiqdawq aqjeq aernaeq taq nga nar, nawmaf of yawr nae-euq ghaqkhaer deuq-anr aernaeq-ir. Aqjeq laer aernaeq-ir-eu laer nar, Yeqsur-anr ghofdaef lar dzeur mae. Gaqliqlaer meuq-anr le, nawmaf maeqhu le tawq mae. Smr dawq tiqdawq aqjox paer-aq mqtav ghaqkhaer, nawmaf khoergar Sanqpaq Yeqsur yamawr mae laer mqtav ghaqkhaer-euq dawq pyeuf-awr nae, mqtav ghaqkhaer nae aqyawfmir aqbur deuq-anr aernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae lawq. Aernar ngaq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr haw-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar dzeur-euq nga laer mawrlar-eu nga laer nar, ngaq jeq tiqjeq nar, aqbur khoer nyiq ghaq mqtav ghaqkhaer dawq-anr jan-eu baqdanae, aqyawfnyaf of-ir-eu ghaqkhaer deuq-anr cafgaq-ir ma laer ghof-ir nae maqdawq ni caev coeq coeq-aer caev ghae-euq mae lawq. Heugar ngaq jeq tiqjeq heu mawrlar lawq. Aernar kof jeq tiqjeq-aq, aqjeq mawrlar nga laer par aernar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae laer mawrlar-eu hmq par maqjeq lar lawq. Aqyawfnyaf caev ghae tiqjawr-anr irkanr maqghof keuv minav-aer, aqyawfnyaf-anr Sanqpaq Yeqsur ja pyuq ni laer aerbof taq jer lafkhoer, yawnyir ghoeq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur tanqpuq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfnyaf-anr bimawr-euq mae. Aqbur-or laer, nawnyaf taqguv de. Sanqpaq Yeqsur-aq dawq heu dawq par ngaeq mae lawq. Nawnyaf taqguv. Aernar aqyawfnyaf khawf ni-aq Sanqpaq Yeqsur aqkuir byar tawq-awr nae uqduq tanq-euq mae laer mawrlar. Aernar siq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer mawrlar-eu siq jeq tiqjeq-aq, aqgeujeq aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfnyaf-anr dawq ngaeq ghae-euq mae. Nawnyaf guiqlanq heulof laer. Aernar yaeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-anr mawrlar-eu nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar dzeur-euq nga laer aqjeq mawrlar-eu nga laer, uqshoe maqya gui-euq Maqtaeq sanqbof-eu 28 nae-euq 15 heu lafkhoer, heugar mawrlar-eu smr jeq mawrlar-a lawq. Aqjeq mawrlar-eu nga laer nar, yaer deuq pirma jawrgar le-awr nae pyeuflar-euq jeq pirma-anr cafgaq ler-aq laer aer-a lawq. Pyeuflar-eu jeq aqjox pyeuflar-euq nga laer nar, aqyawfmaf Jarlif lafkhoer nawr maqbof-anr taq-a lawq. Aerkhawf ni pyeuflar-eu jeq jamaeq naeq-a laer, Sanqpaq Yeqsur mqtav ghaqkhaer oeka-awr nae khaqlo ngawq jeq le-awr nae Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae laer, pirma jawrgar heulof-aer naeq ler-eu jeq nga-aer lawq. Aqdui aqgar Jarlif lafkhoer maqanr nae maqngeur nawr aqduimaf kharngeur jeq nawr maqbof jiq coer-a lawq. Aerkhawf dawqjawr jawr ler-euq khoer-aq, khar pyeuflar-eu jeq laer aernar, aqyawfmaf tiqtiv tsav her tiv nuima noeq deuq heulof pyeuflar-euq mae laer aqyawfmaf-anr jawrgaq ler naeq taef-a lawq. Khoermirnae, aernar nyiq jeq tiqjeq aqjeq mawrlar laer aernar, yaer deuq hawr-eu pirma deuq aqyawfmaf ghae yaer deuq-eu dawq-anr jan mir-aer, aqyawfmaf myavnae maqya mawr-eu khawf ni bilof-eu deuq-anr yaer deuq-anr jan-eu mirnae, haeqgar 11 nae-euq 15-eu lafkhoer haeq laer aertaq, tov mar-iq, nawmaf haeq laer ya aer nga laer, or, ngamaf yufkhav kaq-anr, ngamaf uqcif sarghawr yufkhav kaq-anr, aqyawf-euq zaqlanr dawq oe-awr nae, ngamaf yufkhav kaq-anr aqyawfmaf nae-euq baqdov le-euq mae, khoeqdov le-euq mae laer heulof ja laer, nawmaf heulof ya aer-a de laer aer taef-aer maqngeur. Mawrlar-eu tiq maf aqyawfmaf-anr pyur ghawqmyani bif-a laer, dawq yawqjeq-awr bingaeq laer, pyeuflar-eu jeq maqbi ngaeq ni jaqmyawf bimyawf-awr nae, maqngeur jeq-aer ngaeq de laer, aqyawfmaf-euq zaqlanr oe nae baf khoeqdov le-euq mae laer aernaeq laer, haeq khoermirnae aqyuif aqnyir deuq, nyiq jeq tiqjeq mawrlar khoer-aq, nawmaf tov-aer ngae, sanqpaq sanqma uvlanr deuq-eu dawq-anr gaq-ir nar, nawmaf maqlof nya mirnae heulof pyeuflar nga laer gaq-ir nar, ngamaf nawmaf-anr tiqjeq pyeuflarni ngamaf lavtsov ma laer aertaq-euq, pirma deuq nae aertaq-euq dawq mawrlar aqnyir deuq. Teumirnae aqyawfmaf-anr bijav ma, nawmaf-anr maqbi keuvle, ngamaf lar bi caw ma laer taq-euq dawq nae beu lar bi caw ma laer nga lawr. Yawqjeq navluf ngamaf hajir ma. Nawmaf nae aer deuq sanqpaq sanqma gaq-ir nar ngamaf aer ma laer, nawmaf-anr tiqjeq maqbi keuvle laer pyur bif nae aqyawfmaf-anr heulof bingaeq-euq mae laer, iqnan keuvni zaqlanr deuq nae baf khoeqdov le nae-euq Miqyaer nae bi ghofdaef lar-aq jer laer iqnan keuvni jaluf-a laer, Jarlif lafkhoer lof boftaq. Aernar smr jeq tiqjeq aqjeq mawrlar. Yaer deuq pirma jawrgar le nae jawrnaeq laer khoer-aq, smr dawq tiqdawq-aq aqjeq janr nga aernar, yaer deuq khawfni-aq aqyawfmaf nae kharaer-euq lof-aer mr nga laer mawrlar, mr nga laer. Aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdaef lar ma laer, shir-eu khawf ghofdaef lar ma de. Ngar yashir khawfni ghofdaef lar ma de. Ngar aqjox par shir lanr khawf ghofdaef lar ma de. Smq pov keuvni aqyawf-euq zaqlanr deuq aernaeq-a. Khoermirnae, dawq heudawq-aq, heugar byanlar laer yamawr-a lawq. Aqnyir deuq heughaq nmr-aq Jarlif lafkhoer maqur-a lawq. Aerkhawfni-aq, aqduimaf nuinoeq noeq-awr nae, aqdui yahaw ngae tiqjawr-aq, iqnan aqcawq Irjirtuv mirkhanq-anr maqngeur nar, aqduimaf-euq meuq lafkhoer, jeqhaq meuq lafkhoer khawfni-aq, teugar khoerpav kanr laer kur-aq, เจ้าแม่กวนอิม yawhuiq-eu janr taq maeq lawq. Khoerpav kanr aqjeq janr oe-a laer aernar, jeqhaq meuq lar nae dawqdae gha lar nar gar warlanr khuf, paershuir nymr tsov gaq hawlar jeq jav gar lawq. Warlanr khoerpav kanr lar par lar nar khawfni-aq, ghawqmya jeq-anr เจ้าแม่กวนอิม janr taq gar bar hawlar jeq. Maqngeur nar, aqcawq iqnan Irjirtuv mirkhanq-anr dawqdae gha-aer khoer tiqkhof arlam ghaq nae ir-eu khoer-aq, marmir aer nga lawq. Aqcawq sanqpaq-euq ghawrmawr lavkov taq-ar nae, aqcawq dawq nar marmir laer lawq, lavkov taq-ar nae maqbuf-ir ni zaqtaq-euq gar haw-a jeq. Hawr-eu gawqjawq jawqma, pyramid laer kur-a lawq. Taq dawq nar pyramid gawqjawq jawqma-anr tsawrhaq nae janr-euq khoer, khoer-eu dawqdan garma cannya nae lawqbymr sanqpaq duqpanq taq-euq khoer gar haw-ir-a laer aer-a. Aerlawr khawfni Irsaqleqlav meuq-anr aqdui ha jan ma laq? Irsaqleqlav meuq-anr dawqdae gha-aer khoer-aq, aqjeq-anr haw-ir-a jeq laer aernar, lmqbymr-anr, yawf ngaef-anr zanqler par gha nya lawq. Lmqbymr Sanqpaq Yeqsur nae ghofdaef lar mae laer aernar, heugar hawle mqtav ghaqkhaer khawf hawlar sher. Aerlawq, tiqjeq maqjav. Aerlawq, hawlar sher aer ngar aqjeq-anr haw-eu laer maqjav-eu. Iqnan khawfni-aq, Sanqpaq Yeqsur nae duqpanq taq-eu lmqbymr-eu bymr-anr yawf ngaef-anr haw-ir-a jeq. Aqduimaf zanqler par gha nya lawq, yawf ngaef, yawf ngaef-anr aqjeq par haw-aer nae. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur nae duqpanq taq-euq mir-aer, haeq aermawf-eu tiq hmq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae heugar duqpanq taq-euq mae. Iqnan keuvni hawle-awq, maqjav, shaqyoeq maqjav. Aermawf-eu tiq hmq-aq, ghofdaef lar dzeur-euq mir-aer maqjav nga lawq. Ngeur mya laq? Ngeur mae lawq. Ghofdov lar dzeur nar, yurdov dzeur nar, daefdov lar dzeur nar aqjeq par jav-eu maqjav-a lawq. Teumirnae iqnan guiqlanq heu mya lawq. Aqdui Kalizaq jan-anr jeq, haeq heupov Sanqpaq Yeqsur daefle-euq maqngeur-eu, shir-awr nae ghofdaef lar-eu jeq maqjav lawnmr-aq, aqduimaf iqbax kakhof-eu jeq, buq-ir lawr-aer jeq maqjav. Maqghaqler-aq, Sanqpaq Yeqsur shir ngae, shirler ngae nan, ngar-aq, aqjeq-aq, สำเร็จแล้ว laer ngaq cawq dawq nar lawq. Byanlar jir maqde, mr ghaq maqde laer mawf nga lawq. Tsawrhaq nuinoeq nae haw nar mr ghaq-euq maqngeur-a khoer-aq. Yashir-aq, aerkhawf ni aqyawf ghaqler-awr nae iqnan maqbuf maqcaer-eu ghawrmawr Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar jir-awr nae iqnan aqduimaf nae jawrluf mae laer, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu Yeqsur Miqyaer nar aqyawf iqnan-aq gar jawrluf-a hawr laer nar, iqnan mq khoertav le-awr nae aqdui jawrduq jawryar lavsav ler le-a. Tiqnan par uqkale ma-aer-a Sanqpaq Yeqsur. Khoermirnae aqyuif nyir deuq, siqjeq yeqjeq heu lafkhoer aqduimaf mawrlar-aq, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar dzeur mae laer iqnan aqlof-aer cavgaq jawrgaq nae tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf mir-a. Iqnan-aq Sanqpaq Yeqsur mq khoertav jawr nae aqduimaf jawrduq jawryar lavsav luf mae lawq. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf nae, aqduimaf nuima lafkhoer jawr-eu khoer-aq, muiq-eu shawr-eu Sanq Miqyaer aqduimaf nae jawr nae, aqdui-anr iqnan keuvni sheuqghae luf mae. Sanqpaq Yeqsur jan-eu gharduq, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ghaq bi khav-eu gharduq, iqnan Yawsanr Miqyaer aqduimaf nae jawr nae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur lawnmr-aq mq khoertav jawr nae, aqdui jawryar lavsav ler ma laer lavsav ghaq nar, aqdui jawrgar tiqpov par uqkale nae aqyawf kharjawr gar jawrnya ni aqdui-anr sheuqghaq le ma laer. Teumirnae iqnan yawqghaq navluf Kali-anr jan deuq, Kali-euq zaqlanr deuq, Kali maeqnan cantae deuq, Sanqpaq Yeqsur dawqluf ma lawq. Khoermirnae yawqghaq navluf Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq dawq hmq-anr ghoe-awr nae, ghofdaef lar dzeur mae, ghaqler mae, shir-eu jar ghaqler mae laer jan-eu lafkhoer jan-ir nae yawdaef daef kar-eu laer heumya lafkhoer tiq ghaq tirghaq ghaq bimawf mir-a laer dawqtaq mar de guiqlanq ma.